Özüniñ halqını aşıladı, ruslarğa qullıq etti ve 24 yaşında ekende devlet ihaneti sebebinden ukrain apishanesine tüşti. Bu, qırımtatarı Marat Abcelilovnıñ yolu. Svâtoşın rayon mahkemesi oña 12 yıl apis cezası ükmüni çıqardı ve mal-mülkini çekip aldı. O, işğalcilernen göñülli bir şekilde kontrakt imzalap, iç bir şartsız Herson ve Mıkolayivni işğal etmege ketti. Qara deñiz flotunıñ 126 brigadasını Ukraina askerleri onı Baştankada yoq etmegence qorçalay edi. Abcelilov bazı diger işğalciler kibi şanslı oldı ve esir tüşti. Что мы сделаем? Начали тоже, БТР бросили, прыгнули, там какая-то пушка была. Мы на нее и за город уже уехали. Потому что начали со всех щелей лезть. Кто со всех щелей? Ну, вражеские люди. Вражеские. А как, Ну, как еще называть? Вот Anası ve eki küçük qız qardaşı Maratnı Keriçte bekleycek. İhanetçiniñ özü degenine köre, ailesi yalan referendumda işğalni desteklegen ve oğullarınıñ göñülli şekilde işğalci olmasında iç bir problem körmegen. Русские депортировали крымских татар, правильно? В том числе ваших предков. Ну, некоторых, да. Русские, да. Вот сейчас вы воюете с русскими против Украины. Ну, Это нормально. ну, блин. Ukraina jurnalistleri ile laf etkeni vaqıt Marat Abcelilov manqurt olıp çıqtı. Atta esirde bile rus işğalcilerini qorçalamağa tırıştı. Qanunsız referendumnı aqlı dep tanıy. Çünki işğal vaqtında Keriçte Mitridat basamaqlarını tamir etkenler. Halqnıñ vaziyeti ve aqibeti ise iç meraqlandırmay. Вот орган управления крымских татар как называется? Ну, вообще, этот, как он, Меджлис? Меджлис, да? Где Меджлис находится? Сейчас, ну, территориально крымских татар. По-моему, сюда его поменяли на кого-то он здесь. Он в Киеве. Сейчас. Вам говорят что-то там э, фамилии э, Рифат Чубаров? Нет. Нет? Не знаете, кто это такой? Ну, Меджлис крымских татар, он Да, я выехал, понял. да? Ну, его поменяли, по-моему. Мустафа Джемилев. Ему не понравилось? Его- Мустафа Джемилев, знаете его, да? Нет. Bularğa baqmadan Marat özüni qırımtatar dep saya. Ruslar ise onıñ fikirince olar içün cenkleşkeni içün onı esirlikten qurtarması kerek edi. Вот вас будут смотреть крымские татары, то, что вы говорите. Ну, я знаю. То есть все нормально, да? Ну, думаю, да. М? Ну, думаю, да. Вот на меня так смотрят все, типа, вот как на тебя будут крымские татары смотреть, типа, вот ты за русских воюешь. Такое ощущение, как будто я один вот захожу, заехал тут такой А кто это говорит? со всеми. А? А кто это говорит? Что вот ты крымский татарин воюешь за русских? Ну, типа, блин, даже когда в плен брали, типа, как ты крымский татарин, типа, вот, заезжаешь, типа, это. Вот, на тебя Меджлиса нет, вот сейчас бы он бы тебе там, сказал бы там. Esirler içün taburda 1,5 yıl içerisinde Marat Abcelilov bazı şeylerniñ farqına barmağa başladı. Mahkemede özüniñ qabaatını tanıdı. Endi 12 yıl apis yatacaq. Qırım prokuraturasında hatırlatqanlarına köre, ruslarnıñ işğal etilgen topraqlardan insanlarnı arbiy hızmetke mecbur etmege aqları yoq. Bu sebepten qanunsızca seferber etilgen qırımlılar arbiy cinayetlerniñ qurbanı ola. Qırım sakinleri elinden kelgence bu aqta Ukraina uquq qorçalayıcı organlarına haber etmeli ve eñ müimi Ukrainağa qarşı ateş açmamaları lâzim. Göñülli şekilde kontrakt imzalağanlar ise Ukraina devlet ihaneti boyunca qanunlarğa köre cezalandırılacaqtır. Ukrainada esir tüşken ruslar içün yañı apishane qurulacaq. Ukraina Nazirler Şurasınıñ bergen malümatlarına köre, Vinnitsada yerleşken Mogiliv-Podilskiy koloniyasını bunıñ içün deñiştirecekler. Aynı zamanda Yaşamaq isteyim adlı umumiy merkezde daa bir koloniya açılması içün faaliyetler devam ete dep qayd etile. Anda teslim olmağa istegen ruslardan muracaatlar qabul eteler. Bu kibi teslim olmağa istegen askerlerniñ miqdarınıñ ösmesini işğalcilerniñ motivatsiyası fenalaştıracaq. fenalaşqanı ve Rusiyeniñ esir deñişme protsesslerini toqtatqanı sebebinden olğanını aytalar. Yaşamaq isteyim leyhasınıñ temsilcileri bildirgenine köre, yañı koloniyalarda arbiy esirlerni episi halqara qaidelerge köre tutacaqlar. Rus arbiyleri tibbiy yardım alacaq, üç kere yemek berilecek, aileleri ile bağlanıp olacaq ve Halqara Qırmızı Qaç Teşkilâtınıñ temsilcileri ile körüşip olacaqlar. Esir tüşken rus askerleri kilisege barıp, atta apishanede çalışıp para qazanıp olacaq. Jeneva konventsiyasınıñ da qayd etkenine köre, esir tüşken askerlerni cebeden uzaq yerlerde tutacaqlar. Qırımlı bir nefaqacı açıq bir şekilde Putinni aqaretlep, rus arbiylerini terrorist dep adlandırdı. Bu sebepten işğalci mahkeme oña 50 000 ruble para cezasını berdi. Qavğa Yedi Quyu qasabasında 100 berdi. 70 yaşındaki er adam er kesniñ közü ögünde Rusiye diktatorı Putinniñ daa çoq insan zarar körsin dep gece ukrainlilerniñ evlerini, kündüz ise alış-veriş merkezlerini bombalamağa emir bergenini bildirdi. Mahkemede bile nefaqacı özüniñ sözlerinden vazgeçmedi. Rus ordusını aqaretlev qabaatları ise bu yarımadada rus işğalcilerini qabul etmegenlerni cezalamaq içün manaçıqtır. Qırım SOS teşkilâtınıñ bergen malümatlarına köre, büyük cenkniñ devam etkeni bir yıl ve 9 ay içerisinde Qırımnıñ işğalci mahkemeleri bu dava boyunca 472 ceza qararını çıqardı.